Sandel. Mm. Ugkuan mo ba? Gabidyo ka ko. Ayaw sa ihuman dito. Bad mo. Hoy. Bebe. Paduol. Paduol mabunal ti karon uno. Dos. Tres, cuatro, media, alas cuatro. Kiss. Bye-bye. Baboy. Bye-bye, man. Bye. Bye-bye. Hinay-hinay ate ayaw pag labi ate. Suway bulhot ron. Video ano? Dunit Sandel. Ay pag hinay ate maubrom ka karon. Bye. Bye. Ikaw, hinay-hinay ha. Be, pagsuwat be ha. Bye, man. Bye.